Pwede naman po. Sa likod. Sa likod. Sige po, steady nyo pa ako po pinda. Yan. Tara. Sige po, dito lang po. Okay lang. Takas ko lang po ito. Sige po, sama daw po lahat. Isang picture lang po. Saan yung pinakabata sa inyo? Top performing government agency. Ready po. 1, 2, 3. Smile po. 1, 2, 3. Smile. 1, 2, 3. Isa pa po. Wait lang po. Hold lang po. 1 DOST po. 1, 2, 3. Smile po. Wait lang po. Hold lang po. Isa pa po. Ito na lang po. Ready. 1. Ready po. Ayan. Okay na po. Wait lang po. Last po. Nalobat. Pinalit ko po. Bago yung pinalit ko. Ready po. Ready. 1, 2, 3. Smile po. Hold po. 1, 2, 3. 1 DOST. 1, 2. 1, 2, 3. Okay. Thank you. Dalawa na ito. Ito yung Dispose na. Ito yung sa ano talaga. Sa kanya.